Et voilà, cette vidéo, beaucoup de gens l'ont vue, mais n'ont pas compris ce que la femme a dit. Je reviendrai après son explication en pulaar pour vous donner quelques détails en français. C'est une action qui s'est passée du côté de l'Angola, où son père est détenu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, musiɓɓe an julɓe tedduɓe. Haray mi hiwrike mo bee mon ko wontiri mi hannde, kesta ɗon e jam, kesta e famiiji mon ɗin fow no e jam. Haray hannde miɗo ari ɗo waɗugol vidéo, haray ko toragol on ballal. On fow mooɗon, mo kala e ko waawata waɗude. Si ko waɗugol toraare Alla, si ko partagugol vidéo on, kala ko o tigi waawata waɗde fii no heɓira solution, haray miɗo tori o tigi yo waɗu fii lillahi wa lirrasul. Haray mi faalanooka waɗde o vidéo ɗo, kono mi jooɗii mi miijiti, si mi waɗaali o vidéo, Alla dandu si goɗɗum waɗoyi, ɗum ɗon iwataa ka hakkille an aduna, sonjay lan pour tout bon. Haray ko fii ɗum. Haray miɗo tori on fof mooɗon, mo bee yo partage vidéo on, haa o hewtoya ka hoore ɓen, dara si en waaway heɓude solution. Haray ko baaben an en woni ko nannga Angola. Waɗii balɗe seeɗa, depuis e bimbiti julde ɗum waɗi. Kono haa ɗo, solution heɓaaki taw. Donc, ko ɗum mi inni, mi aru mi waɗa o vidéo ɗo. Mi ndaara si tawi solution waawoto heɓaade e fii on problème ɗon. Haray ko honno ɗum feƴƴiri? Haray ko bimbiti julde, baaben an en tawi ɓe yahuno ka juulirde, ñande jumaare nden. Juula, gayna. Ɓay woni gaynaama juuleede, woɓɓe no hootude, woɓɓe no heddii ka juulirde, tawi baaben an no tawraa e ɓen heddiiɓe ka juulirde ton. Haray wonɓe ɓen hootude e nder ko ɓe hootata kon, ɓe fotti e ɓe ngal otowal nanngayɓe ɓen yimɓe artira ɓe. Ɓe yi'i ɓe, woɓɓe dogi, woɓɓe nannga. Doguɓe ɓen yehi ka juulirde, haalani ɓe wonɓe ɓen ka juulirde. Haray ɓay ɓe haalanii ɓee ɗon, ɓee ɗon kadi immii yalti fii ndaarugol si waaway heɓude solution no ɓee ɗon hettora. Haray mo bee immii nanngi laawol ngol, ɓe yehi. Woɓɓe jokkiti ɓe ka laawol, naɓori motooji, selon ko ɓe expliquani men kon no feƴƴiri non. Yaaraa non haa hewtaa ko commissariat, tawi mo bee no hollude weltaaki, e no daarude fii no ɓe hettora. Woniri non, e nder ko ɓe ɗumannotoo kon, ɓe inni jooni yo jowo yo aru, ɓe yewta, ɓe ndaara no ɓe heɓira solution. Kamɓe tigi ɓe suɓi ɓen jowooɓe, tawi baaben an hino tawraa e maɓɓe. Donc ɓe noddi ɓee ɗon, ɓe naadi ɓe ton, ɓe naadi ɓe tun, wo ɓe soki baafal ngal. Ɓay ko ko ɓe expliquani men ko menen tawi men alaa ton. Ɓay ɓe soki baafal ngal, ɓe ɗumanni ɓe. Ɓe wo ɓe acciti ɓe ko ɓe nanngunoo kon, ɓe inni jooni ko ɓee ɗoo. Ɓe nanngi ɓe, ɓe juge ɓe. Ɓe inni jooni ɓe condamni ɓe 1 an 6 mois e 500 000 kwanza. Kono avocatjo maɓɓe on inni wo ɗum ɗon haray hawriraano. Yewtaa ɗon haa jooni, ɓe inni jooni ɓe acci une année on. Kañum manna e 500 000 kwanza nde ɓe yalta. Haray ko ɗum ɗon ɓe sakkiti yewtude, après ɓe naɓaa ɓe sokoya. Ɓe inni ɗen balɗe ɗon fof min waawataa humpondirde e maɓɓe. Woni ɗo haa 15 jours on feƴƴi. Wano hecci hanki, tanti an ɓe jombi ton ɓeyngu angolaise ɓe. Ɓen yehi, humpondiri e maɓɓe, yii baaben an, kono vraiment no ɓe yiiri ɓe non, tawi ɓe horike moƴƴa. Déjà baaben an kadi, ɓe sellaa fota. On faami? Wonugol e prison e on âge maɓɓe ɗon, haray welaa fii. Ko ɗum waɗi min ni mi toro on, on fow mooɗon ballal. Waawooɓe waɗanɓe ɓe du'a no ɓe hettora, waawooɓe partagude vidéo on haa o hewta hooreeɓe ɓen ka meɗen enen kadi Lagine, ɓe walla en no ɓe hettora. Haray mi torike o tigi, mi jeejii mo fii lillaahi wa lirrasul. Ɓay ko kanko waawi yoɓude, ko kanko waawi, haray mi torike mo yo o tigi waɗu. Yandi mi jeejii on. Haray ko annde moolanaande addi haa mi waɗude o vidéo. Miɗo anndi yimɓe buy innay wondema mi duwano ka waɗde vidéo on, maa ɗum miɗo duwano accude ɗum ka privé ton maa ko ɗuma. Ko goonga. Kono si ari e saa'i goo, a alaa fuu solution ko waɗa. Solution ka arti ka hoore maa o fewndo nder ɗon, ko ɗum ɗon waɗata kadi. Réseaux sociaux on ko goonga hino mari e ellaaji buy. Kono nafooreeji kadi no woodi e muuɗum. Nafooreeji buy kadi no e muuɗum. Haray ko ɗum ɗon mi tori on, mi jeeji on fii lillaahi wa li rasul. Yo on partage nan vidéo on haa hewta hooreeɓe ɓen, mo kala e ko waawi waɗde, kala blogueur ɓe, ɓe fow maɓɓe, kala waawuɗo yandi, mi torike on, mi jeeji on. Wallee lan partagugol, wallon lan fii no baaben an hettora, ɓe yalta e jam moƴƴere, fii lillaahi wa li rasul. Haray ko ɗum non. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Et voilà, vous venez d'écouter cette jeune dame ou jeune fille, ce qu'elle est en train d'expliquer, pour ceux qui ne comprennent pas Pulaar, c'est son papa qui a été arrêté du côté de l'Angola. Vous savez, il y avait eu des patrouilles de ce côté, pas longtemps. J'avais même montré ça ici. C'était, je crois bien, le lendemain de la fête de Tabaski ou le surlendemain de la fête de Tabaski, où des Guinéens ont été arrêtés. C'était dans une patrouille. Et voilà, les gens même avaient suivi les camions des policiers jusqu'au débarquement où certains de nos compatriotes ont été dirigés. Il y a eu de négociations, mais les situations n'avaient vraiment pas bougé. Et ils ont enfermé certains. Je crois bien d'autres ont été relaxés. Et voilà, lui, son papa est toujours détenu. Mais la situation de son papa, c'est que c'est un monsieur qui se sent pas bien. Mais depuis qu'il est en prison, qui ne fait que dépérir. Et elle demande maintenant de l'aide. Elle demande aux autorités, surtout aux autorités, de s'impliquer pour voir si la situation peut bouger du côté de l'Angola. Et nous avons appris quand même que monsieur l'ambassadeur de la Guinée, basé de ce côté, a été saisi et certainement il est en train de se bouger pour voir si la situation peut se régler. C'est vraiment triste et regrettable ce qui se passe dans notre société africaine parce que en Afrique, sur la terre de nos ancêtres africains, on se traite d'étrangers. Au même moment, on n'est pas considéré ailleurs. Et sur notre propre terre africaine, on a des problèmes entre nous. Je pense que c'est vraiment triste. C'est vraiment triste parce qu'on se considère d'étrangers, ceci, cela. Et aussi, il est important que les gens, une fois qu'ils se rendent dans des pays, qu'ils acceptent aussi de respecter les règles et les principes de ces pays, les lois surtout. C'est extrêmement important. Donc, prions Dieu que son papa soit retrouvé et qu'il soit libéré. Et aussi toutes les autres personnes détenues. C'est pas facile, franchement, mais qu'Allah nous aide.